Mi intensis telefonvoci al mia gepatro hieraŭ nokte, por peti monon, por ke mi povu vojaĝi reen al mia hejmurbo. Mi estis konvinkita ke la urbo estas malbenita. Mi venis al la urbego con mia gitaro kaj mia kvinjara filino, esperante grandan ŝancon kaj pli bonan vivon por mia filino. Vi regos la mondon iam, mi kutimis diri al ŝi. Mi eĉ nomis ŝin Raino, derivita de la hispana vorto por reĝino. Tio estis antaŭ 2 jaroj. Mia granda ŝanco estis nur ĝisdatigo de vendeja oficisto al manĝo-liveristo. Ne gravis kiom stranga estis la laboro, ĉar ĉion kion mi faris esti por certigi ke Raino havu tegmenton surpe sia kapo kaj manĝaĵon sur sia telero. Ni estis festanta ŝian 7. naskiĝtagon hieraŭ, dum mi portis ŝin ĉirkaŭ ŝiaj plej ŝatataj lokoj en la urbo. La akcidento okazis en frakcio de sekundoj, en kiuj mi ellasis ŝian manon por preni telefonvokon. La veturanto estis ebria, kaj ne zorgis haltigi la aŭton. Estis tiom da sango, kiam mi prenis ŝian kapon. Ĝi makulis ŝian novan robon kaj miajn vestaĵojn, dum mi kaptis ŝian senvivan korpon. En la sama nokto, mi tenis mian poŝtelefonon en unu mano kaj ujo da piloloj en la alia. Mi nur devis preni 2 por fini ĉi tiun doloron. Jen kiam mi aŭdis ŝian voĉon. Mi volis fini, telefonite malĝuste, sed ŝi insistis ke mi daŭre parolu. Ŝi diris ke ŝi atendas ke aventuro okazos tiun nokton kaj ke ĉi tiu voko povus esti la komenco de unu. Mi diris al ŝi ke mi ne intencas distri ŝin. Vi ŝajnas trista, ŝi diris. Mi estas trista. Estis la plej freneza afero, sed mi fine elverŝis ĉiujn detalojn de mia historio en la sekvaj 15 minutoj. Tio estis strange katarsa. Kiel nomiĝis via filino? Ŝi demandis. Raino. Ve, kia koincido! Ĉi tiu estas mia nomo. Mi eligis histerian ridon. Mi ne sciis la kialon, sed eĉ se ŝi mensogis por plibonigi min en tiu momento, tio funkciis. Mia filino estis mia ĉio. Mia voĉo eksonis singulte. Tenante la pilolujon, mi diris. Estas tiom da doloro ene de mi, ke mi pensas ke mi ne povas vivi kun ĝi. Do ne vivu kun tiu doloro, diris Raino. Kiam vi dividas vian doloron kun aliaj, vi ne devas trakti la malĝojon sole. Ni ne multe parolis unu kun alia post ĉi tio, kaj mi finis la vokon. Hodiaŭ mi iris labori normale, liverante pli ol 20 diversaj mendojn al multaj homoj. Kiam mi alvenis hejmen, la pilolujo estis malplena. Mi estis pistinta 2 el ili, sur ĉiun el tiuj mendoj, kiuj mi liveris la tutan tagon. Morgaŭ, pluraj familioj konos la malĝojon perdi amaton. Raino pravis. Dividi mian doloron igis mi senti min iom malpli sola. Mi timkriis pro teruro, dum la giganta estaĵo eliris el la fumo. Li alproksimiĝis al mi kaj anoncis. Mi estas la ĝino de ĉi tiu lampo, ĉar vi liberigis min, mi plenumos al vi unu deziron. Sed mi devas averti vin. Zorge pensu antaŭ ol peti. La komenca teruro subite cedis lokon al euforio. Ĉi tio vere okazas, mi pensis en mi mem. Senhezite, mi diris al li, faru min la plej riĉa homo en la mondo. Mi malesperis pri mono. Mi estis vivanta mian tutan vivon en malriĉeco. Mi eĉ ne povis memori la lastan fojon, kiam mi havis bonan manĝon, aŭ kiam mi dormis en komforta lito. Sed nun mi havis la ŝancon fini ĉion ĉi. Via deziro estas plenumita. Morgaŭ, kiam vi vekiĝos,
vi estos la plej riĉa homo en la mondo. Kaj puf, li malaperis. Tiun nokton mi dormis trankvile, havis sennombrajn agrablaj sonĝojn. Mi estis certa ke, kiam mi vekiĝos la sekvan matenon, mia cabano fariĝos palaco. Sed mi konstatis, je mia kompleta konsterniĝo, ke tio ne estis la kazo. Mi vekiĝis por trovi min en la sama senorda malnova dormoĉambro, kiu estis mia hejmo dum la lastaj 3 jaroj. Mi eksplodis en larmoj. Ĉio estis nur kruela ŝerco. Finfine mi kolektis la energion kaj decidis iri al laboro. Sed, kiam mi forlasis la domon, mi estis ŝokita de tio kion mi vidis. Estis korpoj ĉie sur la strato. Ĉiuj en la najbareco estis mortaj. Dum mi esploris, mi eksciis ke, escepte de kelkaj senhejmuloj, ĉiuj estis mortaj. Kaj tiam la konscio superfluis al mi. Mi estas la plej riĉa homo en la mondo. Mi kreis min, ĉar mi devis ekzisti. Mi kreis la universon, ĉar mia ekzisto bezonis unu. Mi ne kreis la malumon. Ĝi ĉiam estis tie. La malumo venis antaŭ mi, kaj mi timis tion. Mi devus pli bone koni ĝin. Mi devus lasi ĝin kiel ĝi ĉiam estis. Sed mi estis juna kaj aroganta. Mi ne povis kompreni tion kio venis antaŭ mi. Pro manko de kompreno, mi timis la malumon, kaj tial mi provis detrui ĝin. Tamen, mi ne povas detrui. Mi nur havas povon krei. Do mi kreis ion kio detruus ĝin por mi. Kaj nur tiam mi rimarkis, kiel malsaĝa mi estis. Bonvolu kompreni ke ĉi tio neniam estis mia intenco, sed mi ne havas povon detrui, nur krei. Do mi kreis kion mi devus krei por pluvivi. Mi kreis la lumon, ĉar mi timis la malumon. Kaj mi kreis homon, ĉar kion mi vidis en la malumo, postulis oferon. Saluton, mi estas Hirkso. Vidu, mi havas novaĵon por vi. Mi aldonis novan patronan nivelon al Patreono. Nun estas 4 niveloj. Ĉi tiu nivelo nomiĝas Supera Kolektanto, kaj vi havas aliron al la strategioj kiuj mi uzas ĉe YouTube por plibonigi la rendimenton de la kanalo. Ĉar eble ne ŝajnas, sed ja estas strategioj por alŝuti filmeton al YouTube, redakti ĝin, agordi la kanalon kaj tiel plu. Mi montros kiel mi strukturas kaj uzas ĉi tiujn strategiojn, krom kunhavigi kun vi la statistikojn de la kanalo, kiuj estas ĝuste la maniero kiel mi studas la kanalon por scii ĉu ĉio iras bone. Ĉio ĉi estas de alia vidpunkto de malantaŭ la kuliso, kiu estas io kiu mi jam faras ĉe Patreono, sed kiu estas koncentrita al enhav-kreado mem. Ĉi tiu malantaŭ la kuliso pri kiu mi parolas estas la vidpunkto de studado, pridoni la enhavon en la plej bona maniero. Tio estas en ĉi tiu nivelo vi scios ĉion kiu mi faras. Estos kvazaŭ vi estas apud mi, dum mi kreas la enhavon kiun vi vidas ĉi tie. Do alklaku la Patreonan ligilon en la priskribo kaj aliru al ĉio. Vi jam povos vidi kiu mi jam afiŝis kaj vidi la venontajn afiŝojn. Alklaku la ligilon kaj fariĝu patrono. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.